Kebiasaan banget lu begadang mulu. Tapi kan bangun ini bisa pelan-pelan, Bang, nggak usah gubrak-gubrak. Kan? Ngadet kan? Nyiksa bener nih motor nih. Ang, lu lagi mau kemana? Mau berenang. Ada lagi serius nih. Aduh, kan bener kejadian. Emang makan korban tuh motor. Toy! Otoy! Otoy! Ini anak udah tengah hari bolong belum pulang juga. Bapak sama anak sama aja. Masa Allah, Otoy! Bangetan banget lu jadi anak. Udah tengah hari bolong belum bangun juga. Yang bener ngapa sih, Ma? Masih digebrak-gebrak bangunin orang, Ma. Ya Allah, Ma. Orang masih ngantuk nih, nyawa belum kumpul lah. Kebiasaan banget lu begadang mulu. Tapi kan bangun ini bisa pelan-pelan, Bang, nggak usah gubrak-gubrak. Kebiasaan lu nya. Lu cepetan bangun. Pasar. Lah kan biasanya babe. Bapak lu lagi ke Makau. Udah ngapain ke Makau? Main QQ. Astagfirullahaladzim. Ini sembarangan banget ah. Masih bawa main QQ. Kan? Ngadet kan? Nyiksa bener nih motor nih. Ribet banget deh. Kenapa sih lu kagak pernah nyenengin hati gue? Hah? Giliran gue yang lu bikin ribet lu. Apa aja nih perkaranya, ada aja. Perkara banget, apa yang salah sih? Bikin capek nih motor ya. Kok suka bikin capek lo? Lu ngapain, Toy? Gue lagi pengen berenang nih. Lah gua kira motor lu mogok. Tuh lo tahu. Nanya lagi lo. Ang, lo lagi mau kemana? Mau berenang. Ada lagi serius nih. Apa sih? Apa sayang? Ih, saya. Cuy, Apa sih? lu bantuin gue yuk. Bantuin apaan? Nih, gue naik motor lo yang dorongin. Kalau gitu lu ngakalin gua. Di mana-mana kalau bantuin, gua yang naik, lu yang dorong. Ayo jadi. Oke, Bener sip. ya? Ayo, bener. Ya udah, ayo deh. Ayo. Naik ya. Oke. Bismillah. Udah, dorong yuk. Ayo dah. Pelan. Dorongnya. Lemah banget. Ang, ya, ang, Ya, gua nggak bisa bawa motor. Aduh. Aduh. Aduh, kan bener kejadian. Emang makan korban tuh motor. Ang, Aang, baik Ang. Parah lu, Toy. Masih bernapas kan lu? Aduh. Assalamualaikum, Mak. Mak. Waalaikumsalam. Wah. Aduh, nyak, ya Allah. Kenapa? Mak, Mak bangun apa Mak? Kagak ada pocong. Mak. Mak, bangun apa Mak? Mak. Lu juga sih, Mak gua pakai dikagetin, nakut-nakutin sih lu. Siapa yang nakutin? Lu nih, gua jadi begini gara-garanya. Mak, bangun Mak. Mak. Ini bangun nih. Bukan, ini si Aang, si Aang. Aang, Aang. Tuh, loh, bibirnya hitam dok. Sial diangkalan banget lu ngerjain orang tua aja. Lu ngeprank gua? Siapa yang ngeprank sih, Mak? No, Toy, no. Bisa begini gara-garanya. Lagi juga setan yang dibungkus perban itu bukannya pocong, mumi. Bodoh amat. Aduh.